Mae Emyr yn cymryd cyfnod sabathol nawr o 3 mis. A ni'n gwybod bod Duw yn gweithio pob peth daioni i'r rhai sy'n ei garu fe. A ni'n gwybod felly bod cynlluniau da gyda Duw ar gyfer Emyr ac ar ein cyfer ni yn ystod yr wythnosau nesaf. Ni'n gwyddio bendith Duw arno ti, Emyr, yn ystod y cyfnod yma. Mae Gwydion yn arwen Oedfa yng Nghaerfyrddin heddi. Ni'n cofio amdano fe. Cofiwch ar ddiwedd yr Oedfa bod yna baned. Ni'n ymuno, enjoyo cwmni a cymdeithas yn gilydd. Ac yna cwarter i 12, mae'n ysgol Sul i'r plant ag i'r oedolion. Yn ystod yr wythnos, wedyn fel arfer, cwrdd gweddi nos Fawrth fan hyn, cwarter i 8. Cyfle i drafod Emyn ar Zoom gyda Wyn nos Iau. Am 8 a'r clybiau i'r plant wedyn o Swener ar amser arferol. Gan ambell i beth ychwanegol, chi'n cofio bod ni'n casglu ar gyfer banc bwyd. Mae Eglwys Emmanuel yn Gybalfa yn casglu ac yna ni'n mynd yn nwyddau lawr at nhw hefyd. Mae eisiau'r nwyddau erbyn Sul nesaf. Felly cofiwch y banc bwyd Sul nesaf. Ac hefyd, chi'n gwybod bod ni'n helpu yn y tabernacl yn achlysurol yn y dre gyda pobl digartre, pobl anghennus, a maen nhw'n chwilio am banc dillad i bobl, dillad dynion a menywod, dynion yn benna falle. Felly os chi'n gallu helpu gyda hynny, os ych chi Welyn neu Liz, byddwn ni'n gwerthfawrogi hynny. Ac ar y nodyn yna, mae casgliad y mis mynd at Barnabas ei. Dyma'r cyfle ola i roi ar gyfer casgliad y mis Ebrill. Just gwybod checo. A welwn ni'r fideo na wrthos diwetha am waith Barnabas ei, felly cofiwch am hynny. Ac yna, blaen rybydd Sul nesaf, os dyw e'n mynd, fydd Gwydion yn arwen ni yn yr Oedfa Bore ar nos. Yn y nos, mae ras 5 kilometr yn yr Eglwys Newydd. Mae os chi'n gyfarwydd, chi'n gwybod bod e'n gallu bod yn noson brysur, a mae'n golygu bod hewlydd ar gael. Ni ddanfon fwy o fanylion maes o law, ond os chi yn teithio mewn car, y lle gorau i barco eisiau fod ochr arall rhewl fawr sy'n dod trwy hibo'r eglwys. Felly os chi'n parco draw bwys ti Emyr, fyddwch chi eisiau fod yn iawn a'n gallu gadael ar y diwedd, ond mae yna rhai hewlydd ar gau am gyfnod. A newn ni ddanfon fwy o fanylion. Ac os dyw e'n mynd, bydd Oedfa fan hyn eto prynaw mewn 5 o dan ofal Emyr. Na'r coeddiadau, newn ni ddechrau yr Oedfa'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. O Dduw, ni'n dod ger dy fron di, ti, Duw tad, mab ag ysbryd lan, i'th addoli di, i'th fawrygu di, ar lwydd. Ni'n gwybod, gallwn ni ddim gwneud ti yn fwy na gwyt ti. Ond o Dduw, ni am mawrygu dy enw di yn plith ni y bore yma. Ti'n heiddi pob clod, pob mawl. Ti'n heiddi pob peth sydd gennym ni. Ac ni am ddod felly a gosod y cyfan ger dy fron di yn addoliad ni ohono ti. Ni'n gweddio yn yr Oedfa yma, y bydde ti trwy dy ras, trwy waith dysbryd yn argyhoeddi ni o bwy wyt ti, o dy waith di droson ni, o'r pethau mawr i ti wedi cynllunio ar ein cyfer ni. Ac o Dduw, ni'n gweddio, bydden ni yn gweld mwy ohono ti, yn dyfnhau yn ffydd ni, yn cael yn arfogi i dy wasanaethu di. Mhob peth, bob dydd, a bydde'r cyfan yn rhoi clod a mawl i enw yr arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr mawr. O Dduw, bydd gyda Emyr felly, arglwydd bydd gyda pob un ohono ni. Ni'n diolch ti bod ti'n nabod pob un ohono ni y bore yma, a bod gair gen i ti i bob un ohono ni, a bod y gair hynny yn gallu troi ar clod y mawl i dy enw mawr dy hun. Arglwydd bendithia felly a trigyrha wrthyn ni, mwyn Crist. Amen.
Dyma fy sil olau yn pregethu am sbel. Fe'n teimlo chydig bach o densiwn. Fi yn gweddio bydd yr eglwys yn profi bendith mawr dros y 3 mis nesaf. Ond ddim cymaint o fendith fel bod chi ddim eisiau fi nôl. Ond o ddifri, fi yn ddiolchgar iawn i'r eglwys am fy ryddhau yn y ffordd hyn ac yn gweddio bydd yr arglwydd yn gweithio'n rymus yn fy mywyd i, ond yn y mywyd yr eglwys hefyd dros y cyfnod nesaf yma. Wel, nawr ni barhau i addoli. Ni'n mynd i ganu rhif 644 yn y llyfr yma. Yr emyn yma'n sôn am yr heddwch sy'n gallu dod i'r Cristion ym mhob sefyllfa. Ro im yr hedd na oer y byd amdano. Y nefol hedd a ddaeth trwy ddwyfol loes. Pan fyddo'r don ar fy enaid gwan yn curo, mae'n dawel gyda'r Iesu wrth y groes. Oherwydd yr arglwydd Iesu a be mae wedi gyflawni ar y groes, i ni yn gallu cael heddwch ym mhob sefyllfa. Nawr ni sefyll i ganu mawd yn gilydd. Ni air bach o weddid yn gilydd. Arglwydd yn wir i ni ambrofi yr heddwch yna. Dyw'r byd ddim yn gwybod amdano, dyw'r byd ddim yn gallu ei gynnig i ni, dim ond ti all roi tangnefedd, dim ond ti all dawelu ein calonau ni. Pan mae y storm yn dod, pan mae
siom yn dod pan mae pob math o bethau'n mynd o'i le. Dim ond ti all rhoi gorffwys i'n heneidiau ni. Ac arglwydd felly ni'n gofyn wrth i ni ddarllen dy air di bore yma, ac wrth i ni rando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni. A wneud i roi heddwch i bob calon, os gweli di fod yn dda. A mynd bod ni'n gofyn yn enw'r arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ni'n mynd i droi bore yma am y tro ola at lyfr Habacuc. Habacuc pennod 3. Mae ar dudalen 852, os ydych chi'r un cyfieithiad a sydd gen i. Just gair byr eich atgoffa chi, neu os ych chi'n ymuno gyda ni, oedd Habacuc yn broffwyd. Proffwyd oedd yn byw yng nghanol y 7fed ganrif cyn Crist. A mae'n ysgrifennu, felly tua 650 o flynyddoedd cyn geni Iesu, ymlaen at falle rhyw 600, neu chydig yn hwyrach o flynyddoedd cyn geni Iesu. Ac mae'n ysgrifennu mewn cyfnod cythryblus, cyfnod anodd. Mae'n edrych o'i gwmpas a na gyd mae'n gweld ar ddechrau'r llyfr yw drygioni. A felly mae'n galw allan ar Dduw yn gweddio o Dduw, pam wyt ti'n caniatáu hyn, pam nag wyt ti yn gweithio. Ac yna wrth i'r llyfr mynd yn ymlaen, ni'n clywed Duw yn ateb. A mae Duw yn rhoi ateb sef bod yn gweithio, fod e'n barod ar waith ac yn mynd i anfon cenedl y Caldeiaid neu'r Babyloniaid i ddod i gosbi a barnu pechod pobl Juda. Mae Habacuc yn clywed yr ateb yma a mae di drysu hyd yn oed yn fwy wedyn, a mae'n galw allan eto o Dduw, sut wyt ti'n gallu gwneud hyn? Sut wyt ti, y Duw cyfiawn perffaith, yn gallu defnyddio a caniatáu cenedl drygionus fel y Babyloniaid. Ac welon ni wythnos diwetha, Duw yn dechrau ateb hynny. Wrth i ni symud nawr i'r drydydd bennod, ni'n gweld ateb pellach gan Dduw. Felly, na ni droi a darllen Habacuc pennod 3. Dyma air ein Duw ni. Gweddi y proffwyd Habacuc ar Sigionoth. Mae'r gair yna yn golygu yn y bôn bod hwn wedi ei osod mwyn gallu ei ganu fel salm. Okay? Sa'n mynd i ganu. O arglwydd, clywais y sôn amdanat, a gwelais dy waith o arglwydd. Adnewydda ef yng nghanol y blynyddoedd. Datguddiau ef yng nghanol y blynyddoedd. Ac yn dy lyd, cofia drygaredd. Y mae Duw yn dyfod o teman a'r sanctaidd o fynydd paran. Y mae ei ogoniant yn gorchuddio'r nefoedd a'i fawl yn llenwi'r ddeiar. Y mae ei lewyrch fel y wawr, a phelydrai yn fflachio o'i law, ac yno y mae cuddfan ei nerth. A haint allan o'i flaen, a daw pla allan ar ei ôl. Pan saif mae'r ddeiar yn ysgwyd. Pan edrycha gwna i'r cenhedloedd grynu. Rhwygyr y mynyddoedd hen a siglir y bryniau oesol. Llwybrau oesol sydd ganddo. Gwelais bebyll cusan mewn helbil a llenni tir Midian yn crynu. A wyt yn ddig wrth y dyfroedd arglwydd? A yw dy lyd yn erbyn yr afonydd ath ddicter at y môr?
pan wyt yn marchogaeth dy feirch ath gerbydau i fuddigoliaeth, y mae dy fwa wedi ei ddarparu a'r seithau'n barod i'r llunyn. Yr wyt yn holltir ddeiar a gafonydd, pan wel y mynyddoedd di fei dirdynir. Ysguba'r llif ddyfroedd ymlaen, taranna'r dyfnder a chodi ei ddwylo'n uchel. Saif yr hael a'r lleiad yn ei lle. Rhag fflachiau dy seithau cyflym, rhag llewyrch dy weiwffon ddisglair. Mewn llid rwyt yn camu dros y ddeiar ac mewn dicter yn mathru cenhedloedd, ei allan i waredu dy bobl, i waredu dy eneiniog, dryllu dir drygionus i'r llawr a dinoethu'r sylfaen hyd at y graig. Trywennu a thweiwffyn bennau y rhyfelwyr, a ddaeth fel corwynt i'n gwasgaru, fel rhai yn llawenhau i lyncu'r tlawd yn ddirgel. Pan sethru'r môr a'r feirch, mae'r dyfroedd mawrion yn ymchwyddo. Clywais innau, a chynhyrfwyd fy ymysgaroedd. Crynaf yng ngwefusau gan y sŵn. Daw pydre ddim hesgyrn a gollwng fy nrhaid danaf. Disgwyliaf am i'r dydd blin wawrio ar y bobl sy'n ymosod arno. Nad yw'r ffigysbren yn blodeo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwy'n ffrwyth, i'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd, i'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau. Eto, llawen ychaf yn yr arglwydd, a llawen haf yn niw fy iachawdwriaeth. Yr arglwydd yw fy nerth. Gnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio uchelfannau. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Ni'n mynd i gael stori'r plant nawr, os yw'r plant eisiau dod ymlaen. Nawr fi eisiau siarad â chi bore yma. Lle ti'n mynd i ddod fyna? Siarad â chi bore yma am ddau air. A'r ddau air yw hapusrwydd a llawenydd. So bod yn hapus a bod yn llawen. A mae'r ddau air yna, maen nhw'n eitha tebyg i'w gilydd mewn rai ffyrdd, a weithiau mae pobl yn defnyddio nhw fel petai nhw jyst yn golygu'r un peth. O fi'n teimlo'n hapus neu fi'n teimlo'n llawen. Ond chwa be, maen nhw yn wahanol. A fi eisiau ni feddwl sut maen nhw yn wahanol. Nawr, yn y rhan o'r Beibl o'n i newydd ddarllen, llyfr Habacuc, oedd Habacuc yn disgrifio sefyllfa, lle oedd dim bwyd, oedd dim diod, oedd dim byd di tyfu yn dda, ac unrhyw beth oedd wedi dod, oedd yr gelyn, yr enemies, wedi dwy'n y gweddill. Chi'n meddwl oedd Habacuc yn teimlo'n hapus neu teimlo'n drist? Yn drist. Oedd e ddim yn teimlo'n hapus. Ond, chi'n gwybod be wedodd Habacuc? Be wedodd Habacuc oedd hyn eto llawen ychaf. Dyma Habacuc yn dweud, bod fi'n teimlo'n drist, ar yr un pryd, fi'n mynd i fod yn llawen. Chi'n gwybod, mae hapusrwydd, bod yn hapus yn rhywbeth sy'n gallu mynd lan a lawr,
yn dibynnu ar pethau o'n cwmpas ni. Okay? So, os o'n i'n gweud, dim sweets dy fi, sori, ond os o'n i'n gweud, chi eisiau sweet, byddwch hwnna'n neud chi'n hapus? Yeah. Os o'n i'n gweud, haha, just jocan a cymryd ei ffwrdd, sut byddwch chi'n teimlo? Yn trist, yn dyfa. So mae bod yn hapus yn rhywbeth sy'n gallu mynd lan a lawr. Okay? Mae lot o bethau fel yna. Mae ein teulu ni yn gallu gwneud ni'n hapus ac yn drist. Mae yr ysgol gallu gwneud ni'n hapus neu yn drist. Ni'n gallu bod yn iach a mae hwnna'n gwneud ni'n hapus. Ni'n gallu bod yn sal a mae hwnna'n gwneud ni'n drist. Ond mae llawenydd, right, bod yn llawen yn wahanol. Ni'n gallu bod yn llawen bob amser, ym mhob sefyllfa. Nawr, sut? Sut o'r Habacuc yn gallu bod yn llawen bob amser ym mhob sefyllfa? Beth yw y peth sydd byth yn newid? Does neb yn gallu cymryd ei ffwrdd oddi wrthyn ni, neb yn gallu dwyne. Beth yw'r peth ni'n gallu bod yn llawen ynddo fe? Seta? Dew. Dew, na'r ateb. Na'r un peth neu person sydd beth yn mynd i'n gadael ni, sydd beth yn mynd i newid, mae e wastad yno. Okay? Nawr, fi eisiau rhoi un esiampl arall jyst i helpu ni ddeall hwn. Okay? Mae chydig bach fel hyn. Right? Mae dy pob un ohonoch chi enw. Right? Beth yw enw ti? Brychan. Neis i gwrdd ti, Brychan. Ia, hyfryd. A beth yw enw ti? Ti'n cofio na? Ola i weid wrth ti. Molly wyt ti. A beth yw enw ti? Eila wyt ti. Fi'n gwybod enw chi gyd, go iawn. Mae da chi enw, achos bod mam a dad wedi rhoi yr enw yna i chi. A dyna pwy ydych chi, ynddo fe? Dyw hwnna ddim yn newid. Right? Fi'n gallu galw chi wrth eich enw chi. Fi'n gallu galw chi rhywbeth arall hefyd. Fi'n gallu gweud, hei ti, ti'n cool dude. Sut ma'n gwneud ti teimlo? Hapus, gobeithio. Fi'n gallu gweud wrth y ti, ti'n really glyfar. Sut mae hwnna'n gwneud i ti deimlo? Hapus. Fi'n gallu gweud wrth y ti, ti'n really bert. Sut mae hwnna'n gwneud i ti deimlo? Anhapus. Fi'n gallu dweud rhywbeth arall. Fi'n gallu galw chi'n rhywbeth arall hefyd. Gallwn ni dweud, ti'n really stinky. Sut mae hwnna'n gwneud i ti deimlo? Yn drist. Fi'n gallu gweud wrth y ti, ti'n really dwp. Sut mae hwnna'n gwneud i ti deimlo? Yn grac, yn fflim, yn dyfa. Ond ydy hwnna'n newid pwy ydych chi? Nac ydy. Na. Chi dal i fod yn Ania, neu Soseffo, neu Elsie, neu Buddig, neu pwy bynnag. Dyw'r pethau yna ddim yn newid. Ar un ffordd, mae Duw yn caru ni. A mae Duw wedi achub ni os ni'n Gristion, a mae Duw gyda ni, a dyw hwnna byth yn newid. Hyd yn oed pan mae pethau trist yn digwydd, pan does dim bwyd neu diod neu beth bynnag arall, pan ni'n cael ein brifo neu pan ni'n sal neu unrhyw beth fel yna, ni dal yn gallu bod yn llawen achos bod Duw gyda ni. Okay? Rhaid chi wedi gwrando'n wych, ewch nôl i ystod nawr. Cedyn o'r mami, okay? Gwan, cynnwyr yna. Wel, gawn ni air o weddi eto, dyn gyda ni droi at Dduw mewn gweddi. O arglwyddyn Duw, i ni yn diolch i ti am yr hyn ni wedi ei ddarllen y bore yma, a'r disgrifiad mawr a rhyfeddol yna, yn wir y weledigaeth fawr a rhyfeddol gafodd Habacuc ohono ti. Ni'n diolch dy fod ti yn dduw mawr, yn dduw ofnadwy, yn dduw cryf, yn dduw gogoneddus, yn dduw does neb yn gallu ei rwystro na sefyll yn ei erbyn. Ni'n diolch dy fod ti yn dduw cyfiawn, yn dduw perffaith, yn dduw sydd yn cosbi drygioni ac yn dod mewn llyd a barn yn erbyn pechod. Ond arglwydd fel gwyddiodd Habacuc yn dy lyd cofia drygaredd. A ni'n diolch dy bod ti yn dduw trygarwg. Ti yn dduw sydd wedi trefnu ffordd i'n hachub ni, i faddau, i bob un sy'n credu yno ti. Ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod
i geisio ac i gadw y colledig. Dad, ni'n diolch ein bod ni bore yma trwy ffydd yn gallu bod yn blant i ti am fod yr arglwydd Iesu Grist wedi mynd i'r groes yn ein lle ni. A Dad, ni'n diolch nawr felly yng Nghrist ein bod ni yn gyfiawn. Yng Nghrist rydyn ni yn dderbyniol i ti. Ac a felly ein bod ni y bore yma yn gallu profi yr heddwch ac y llawenydd yna sydd ddim yn ddibynnol ar ein sefyllfaoedd ni. Dad, ni'n gwybod bore yma fod yna bobl yma sydd wedi cael ei brifo. Mae yna rai yn ein pleithni sydd wedi cael ei siomi. Mae yna rai yma sydd efallai yn brwydro sefyllfaoedd anodd. Rai efallai yn ein pleithni fel eglwys yn sâl. Mae yna anghenion, mae yna pryderon. Ond arglwydd, diolch bod ni y bore yma'n gallu gorffwys yno ti. Eto llawen ychaf. Eto arglwydd, ni'n gallu llawenhau yn niw fy iachawdwriaeth. Yr un sydd wedi'n hachub ni, ein iachau ni, ein prynu ni. O arglwydd, diolch i ti am hyn. A ni'n gweddio bydd profiad Habacuc yn wir i bob un ohono ni yma heddiw. A byddwn ni gweithaf yr amgylchiadau ni'n gwynebu, gweithaf falle'r amheuon a'r cwestiynau sydd gyda ni, a byddwn ni'n gallu pwyso arna ti. A trwy ffydd, profi gorffwys. O arglwydd, ni'n eisiau gweddio nawr dros Gwydion wrth iddo fe bregethu draw yng Nghaerfyrddin. Eisiau gweddio dros eglwysi eraill ein gwlad ni, a'n byd ni, wrth i bobl ddod ynghyd heddi i addoli, i weddio, i bregethu ac i wrando ar dy air di ac i dy ganmol di. Ac arglwydd, ni'n gweddio trwy'r pethau hyn y bydde di yn siarad ac yn gweithio. Ac y bydde dy deyrnas di yn lledu yn ein byd ni. Os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n cyflwyno'n hunan nawr i ti, yn cyflwyno yr eglwys hon i ddofal di. Gofyn i ti siarad â ni nawr. Am bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu eto o'r llyfr Emynau, rhif 400. Oedd Habacuc yn gweddio adnewydda dy waith yng nghanol y blynyddoedd. A ni'n mynd i weddio'r un peth nawr, yn mynd i ganu bywha dy waith o arglwydd nawr. Dros holl derfynau'r ddeiar lawr, trwy roi tywalliad nerthol iawn o'r ysbryd glân a'i ddwyfol ddawn. Nawn ni sefyll i ganu.
Chi'n clywed pobl yn sôn weithiau am daith ysbrydol, spiritual journey. Bach o disclaimer, fi ddim yn hoff o'r term yna. Mae'n gallu golygu pob math o bethau aneglur. Mae'n gallu cyfleu enghraifft y ffaith bod pawb just yn trial ffeindio ei ffordd at Dduw, a ni gyd yn mynd ein llwybr ni, a ni gyd yn cyrraedd pen y daith mewn ffyrdd gwahanol. Nid dyna'r fath o siwrne fi'n sôn amdano, ond mae yn wir ar ryw lefel i ddweud bod y bywyd Cristnogol fel taith. Falle gair gwyllt bod y pererindod efo pilgrimage. Hynny yw, mae'r arglwydd wedi'n hachub ni, ac wedi'n galw ni, a nawr, dyn ni ddim yn perthyn yn y byd hwn. I ni ar daith, i ni yn dilyn yr arglwydd, un cartref terfynol ni. A fel Habacuc, wrth i ni fyw ein bywydau ni yn y byd hwn, wrth i ni ddilyn yr arglwydd, wrth i ni ddisgwyl am ein cartref terfynol, i ni'n mynd i wynebu pethau anodd. Heriau, brwydrau, stormydd. A mewn ffordd, gallwn ni ddweud, mae llyfr Habacuc yn rhoi rhyw fath o daith i ni, taith o ffydd. Ni wedi gweld Habacuc yn tyfu, yn ysbrydol nag i ni. I ddechrau, oedd Habacuc yn cwyno fod Duw ddim yn gweithio. A mae Duw wedi ateb. Yna mae Habacuc yn cwyno am y ffordd mae Duw yn gweithio, a mae'r arglwydd wedi ateb eto. A mae'r ateb yna'n parhau wrth i ni ddod i'r bennod ola yma. Lle ni'n gweld Habacuc yn parhau i glywed gan yr arglwydd, ond hefyd yn dod i man lle mae'n gallu gorffwys yn ei ffydd. A nid yw'r atebion twt, taclus, ddim i gyd yno. Mae'n dal cwestiynau, mae'n dal amheuon efallai. Ond mae Habacuc wedi cyrraedd pwynt lle mae'n gallu gorffwys yn niw. Be fi eisiau ni feddwl am bore yma, beth yw'r pethau nawr ni'n gallu gweld yn y bennod yma? Pethau ni'n gallu dysgu, pethau oedd yn nodweddu Habacuc sy'n gallu'n helpu ni hefyd wrth i ni ddilyn yr arglwydd, fel bod ni nawr, gweithaf ein hamgylchiadau, yn gallu gorffwys yn niw. Sut i ni'n gallu tyfu yn ein ffydd? Mae ffydd yn rodd gan Dduw yn dydy, ond mae'r Beibl hefyd yn dweud fod yna bethau ni'n gallu gwneud mwyn arfer ein ffydd. Pethau sydd yn gallu helpu a cynyddu ein ffydd ni. A dyna'r pethau fi eisiau ni feddwl am bore yma. Y peth cyntaf yw gweddi. Gweddi. Mae adnod 1 yn nodi'r ffaith yn glir i ni fod hyn yn weddi. Gweddi y proffwyd Habacuc ar Sigionoth. A wnawn ni weld, mae'r weddi yma hefyd yn ddatguddiad gan Dduw, a mae'r weddi yma hefyd yn ffordd i ganu mawl i Dduw, ond i ddechrau, mae'n weddi. Mae'n dweud yn benodol, yn dydy, fod e'n weddi. Wrth gwrs, dyna sydd wedi digwydd yn barod, dro ar ôl tro. Mae Habacuc wedi troi at Dduw. Mae e wedi dod at Dduw a wedi siarad gyda Dduw. Dyna yw gweddi, yn dyfa. Dod at bwrw ein calon ni, gerbron Dduw. Dod gyda cwestiynau a amheuon a pryderon. A felly ni wedi gweld Habacuc yn gweddio, ond mewn ffordd ni'n cyrraedd pwynt fan hyn lle mae'n amlwg dyna sy'n digwydd. Gweddi. Nes i'r pwynt yn y cwrdd gweddi nos Fawrth. Mewn ffordd, gweddi yw y mynegiant mwyaf posib o ffydd, yn dyfa? The ultimate expression of faith.
Meddyliwch am y peth, pan ni'n gweddio, beth sy'n digwydd, be ni'n gwneud? Wel, ni'n dangos ffydd, ynddi ni? Ni'n dangos ffydd fod Duw yn bodoli o gwbl. Chi'n gorfod cael rhyw fesur o ffydd i weddio o gwbl. Ni'n dangos ffydd fod y Duw yna sydd yn bodoli yn gallu clywed. Ni'n dangos ffydd bod e ddim jyst gallu clywed, ond fod e'n dewis clywed a dangos diddordeb yn beth i ni'n dweud. Ni'n dangos ffydd fod e ddim jyst yn clywed ac efo diddordeb, ond bod e'n gallu ateb ein gweddiau ni. Ni'n dangos ffydd fod e ddim jyst yn gallu ateb, ond fod e eisiau ateb, bod e'n derbyn ni, a bod e moyn bod yn rhan o'n bywyd ni. Mae gweddi yn weithred o ffydd o'r dechrau i'r diwedd. Sa'n gwybod chi erioed i wneud trust fall. Maen nhw'n galw nhw, lle chi'n sefyll, wel, mae llawer y llaw, neu weithiau yn sefyll hyd yn oed ar ben bwrdd neu cader, a chi'n rhoi'ch breichiau chi mas, a chi'n cwmpo nhw. A mae rhywun, gobeithio, yno yn barod i'ch dal chi. A chi'n dangos yn chi wrth gwmpo nôl bod chi'n ymddiried. Mae'r person yma, maen nhw'n mynd i fod yna, maen nhw'n mynd i fod yn barod, maen nhw'n mynd i fod yn ddigon cryf, dyn nhw ddim mynd i cael ei distracto, dyn nhw ddim mynd i fod yn mor wan fel bod nhw'n gollwng fi, chi'n ymddiried ynddyn nhw. O beth yw gweddi? Wel, taflu'n hun ar yr arglwydd gyda ffydd. Ffydd bod e yna, ffydd bod e'n clywed, ffydd bod e eisiau ymyrryd, ffydd bod e'n gallu ymyrryd. A felly lle bynnag i chi arni bore yma yn eich taith chi, os ych chi ddim eto nabod yr arglwydd, gweddiwch. Siaradwch, galwch arno fe nawr. Os ych chi yn ei adnabod e, ond chi yn bell a wedi crwydro ddi wrtho fe, galwch arno fe. Os ych chi yn ei adnabod e, ond mae'n y bethau chi'n gwynebu ar y foment a chi'n ofnus ac yn digaloni a chi ddim yn deall, gweddiwch. Be mae Habacuc yn gweddio? Wel, adnod 2, o arglwydd, clywais y sôn amdanat, a gwelais dy waith o arglwydd, adnewydda ef yng nghanol y blynyddoedd, datguddiau ef yng nghanol y blynyddoedd, ac yn dy lyd cofia drygaredd. Be mae'n gweddio yw hyn? Fi eisiau mwy ohono ti. Mae wedi clywed, mae wedi gweld, ond mae angen mwy. Gweithio eto arglwydd, siarad eto arglwydd, yn dy lyd, yn dy gyfiawnder, cofia drygaredd. I fi, medda Habacuc, bydd yn gyfiawn, ond hefyd bydd yn waredwr. Ac i ni fel pobl, gweithio arglwydd, ti'n ni gweithio yn y gorffennol, gweithio eto. Gweddi. Mae'r peth cyntaf, a chymod os yw Habacuc yn esiampl dda i ni, mae dyn ni esiampl gwell fyth yn does, sef yr arglwydd Iesu. Ydych chi'n darllen am fywyd yr arglwydd Iesu, ac un o'r pethau sy'n gorfod eich taro chi yw fod e yn gweddio. Mab Duw, yr un perffaith. Os oedd unrhyw un oedd mewn un sydd ddim angen gweddio, wel fe oedd e, ac eto beth i ni'n gweld dro ar ôl tro, mae'n byw ei fywyd mewn ffydd a dibyniaeth llwyr ar y tad. Mae'n gweddio yn gyson, mae'n gweddio yn hir, mae'n gweddio yn fyr, mae'n mynd o'r neilltu i weddio, ac ar adegau mae jyst yn gweddio achos rhyw sefyllfa sydd yn codi. A hyd yn oed ar y groes, wrth iddo fe gael ei ladd a'i boenydio, wrth iddo fe wynebu creulondeb a drygioni, ac wrth iddo fe farw yn aber dros ein pechod ni, be mae'n gwneud? Wel, mae'n galw allan, dro ar ôl tro mewn ffydd ar ei dad, ac yn cyflwyno ei enaid.
i'r tad. Na'r peth cyntaf, gweddi. Yr ail beth i ni'n gweld yn y bennod yma yw gweledigaeth, vision, gweledigaeth. Yn adnodau 3 i 15, mae Habacuc yn derbyn gweledigaeth. A mewn ffordd, beth yw hyn yw gweddill ateb Duw. O Duw di dechrau ateb nôl ym Mhennod 2 gyda geiriau, a nawr mae Habacuc yn cael yr weledigaeth yma o Dduw. Ond mi'n credu bod e'n drawiadol nag yw fod yr weledigaeth yn dod ar ôl iddo fe weddio. Mae di siarad gyda Duw, a nawr mae Duw yn datguddio ei hun iddo fe. A dyna sydd ei angen arno ni hefyd. Mae eisiau ni fod yn ceisio'r arglwydd, ac i ni angen fod Duw yn datguddio ei hun i ni. Nawr, fi ddim yn dweud bod pob un ohono ni yn gallu disgwyl gweledigaeth fel gafodd Habacuc fan hyn. Na. Oedd Habacuc yn broffwyd. Mae dyn ni rhywbeth unigryw yn digwydd fan hyn mewn ffordd. Nath dderbyn y weledigaeth mwyn ac ar ran y bobl. Oedd e'n broffwyd. A nath gofnodi'r pethau yma mwyn eraill gan cynnwys ni. Ond sylwch nawr, beth yw cynnwys y weledigaeth? Be welodd Habacuc? Be mae'n gweld? Wel, mae'n gweld Duw, yr arglwydd. Adnod 3, mae Duw yn dyfod o teman a'r sanctaidd o fynydd Paran. Mae'n gweld Duw yn dod mewn nerth. Ond mae yna rhywbeth yn sefyll mas am y weledigaeth yma. Tybed ydych chi sylwi arno fe? Ni'n clywed lot yn dini am yr fflachiadau yma, gogoniant Duw. Mae yna lot o oleuni. Adnod 4, mae ei lewyrch fel y wawr, pelydrau yn fflachio o'i law. Adnod 5, wedyn ni'n clywed am haint a pla. Ydy hwnna'n canu rhyw cloch i chi? Ni'n clywed am y ddeiar yn ysgwyd, y mynyddoedd yn rwygo ac yn siglo. Ni'n clywed am yr afonydd a'r môr yn gwynebu dicter Duw yn cael ei symud. Mae dŵr ac deiar grynfeidd a goleuni. Ni'n clywed am yr haul a'r lleiad yn stopio yn ei lle. Ydy'r pethau yn canu clychau? Fe ddylsyn nhw, os ych chi wedi darllen yr Hen Testament o gwbl. Be sydd dyn ni fan hyn yw darluniau ddylse fod yn atgoffa ni o hanes y creu, arch Noa, yr Exodus yn arbennig, a wedyn y bobl yn dod i fewn trwy'r Iorddonau i wlad yr Addewid. Mae'r holl bethau yna yn adleisio y digwyddiadau yna yng ngorffennol pobl Dduw. Be sy'n digwydd fan hyn? Mae Habacuc a'r bobl yn cael ei atgoffa o waith achubol Duw yn y gorffennol. Y gwaith mae Habacuc eisiau i Dduw adnewyddu nawr yng nghanol y blynyddoedd. Mae Duw fel petai'n datguddio i Habacuc, nes i ddim anghofio chi nôl bryd hynny. Fi yw'r un nerthol nath creu yr nefoedd a'r ddeiar a nath symud yr dyfroedd mwyn dod at tir sych. Fi yw'r un nath ddod mewn barn efo'r dilyw ond nath achub Noa a'i deulu. Fi yw'r un nath ddod mewn barn yn erbyn yr Aifft a nath ddod â chi allan i ryddid. Fi yw'r un nath agor y môr coch ar Iorddomen mwyn i chi fynd trwodd ar dir sych. Fi yw'r un nath symud y cenhedloedd drygionus yna allan o'ch blaenau chi. Oedd Duw ddim di anghofio i bobl nôl bryd hynny, dwi ddim yn ei anghofio amdano nhw nawr.
A nath Duw ddim gadael pechod heb ei gosbi nôl bryd hynny, a dwi ddim yn ei wneud hynny nawr chwaith. Dyma mae e wedi wneud, a felly dyma gallwn ni fod yn sicr bydd e'n gwneud eto. Mae yna term cyfreithiol yn aml iawn, yn Saesneg precedent. Yn credu mae cynsail yw'r gair Cymraeg, ond chi siŵr o fod i clywed y gair precedent. Fi ddim yn gyfreithiwr, fi'n barod i gael ynghywiro ar y diwedd, gan rai sy'n gwybod mwy na fi. Os fi'n deall yn iawn, y ffordd mae'r term yn cael ei ddefnyddio yw hyn. Yn y gorffennol, dyma sydd wedi digwydd. Mewn rhyw achos llys, neu efo rhyw gyfraith neu gilydd, dyma ddigwyddodd. Dyma'r precedent. A felly gan mae dyna oedd wedi digwydd yn yr achos yma, neu gyda'r gyfraith yma yn y gorffennol, dyma sydd angen digwydd nawr. Mae'r precedent, y cynsail wedi ei osod, a felly dyma'r sefyllfa nawr. Mae'r weledigaeth yma, mae Habacuc yn ei dderbyn, yn gosod y precedent, y cynsail. Mae Duw yn dweud, dro ar ôl tro ar ôl tro, dyma sut fi wedi dangos fy hun, dyma sut rwy wedi gweithio. A felly dyma sut allai di fod yn sicr byddai yn gweithio nawr. Ar fi wedi gweud, i ni ddim yn gallu disgwyl gweledigaeth ryfeddol goruwch naturiol yn yr un ffordd cafodd Habacuc. Ond i ni wedi cael rhywbeth mwy na gafodd Habacuc. Achos ers cyfnod Habacuc, mae Duw wedi gweithio eto, ond mae wedi datguddio ei hun ymhellach i ni ymherson a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. Mae Duw wedi gweithio unwaith eto mewn ffordd oedd yn fwy hyd yn oed na hanes dilyw Noa, neu hanes yr Exodus ag dod i fewn i wlad yr addewid. Mae'r holl bethau yn yr Hen Testament wedi bod yn pwyntio ymlaen i'r cyflawniad yng Nghrist. A mae e wedi dod nawr. Mae Duw wedi dangos ar y groes fod e yn cosbi pechod a fod e yn achub y rai sydd â ffydd ynddo fe. Ni'n clywed yn adnod 13. Ei allan i waredu dy bobl, i waredu dy eneiniog. A mae jyst yr awgrym fyna o'r addewid trwy'r Hen Testament bod Duw yn mynd i anfon eneiniog, Meseia, gwaredwr. A sut mae e'n mynd i ddod? Wel, mae'n mynd i ddod, ni'n clywed yn adnod 14, i drywanu a thweuwffyn pennau yr yfelwyr. Chi'n cofio nôl yn Genesis, yr addewid yna, o had y wraig. Mae'r had yn mynd i ddod. Mae e'n mynd i gael ei frathu gan y diafol, ond mae e'n mynd i trywanu pen y diafol. Mae e'n mynd i gael y fuddugoliaeth terfynol. A dyna, mae'r arglwydd yn addos i mynd i ddigwydd. Mae yna un yn mynd i ddod sydd yn mynd i cael ei anafu, cael ei frifo, ond trwy hynny yn mynd i trechu drygioni unwaith ac am byth. Mae'r arglwydd Iesu wedi dod. Mae'r weledigaeth mewn ffordd wedi cael ei roi i ni. A felly beth sydd angen arno ni bore yma yw gweld mwy ohono fe. Gweld mwy o'r arglwydd Iesu Grist. Sut ni'n mynd i weld mwy ohono fe? Wel, yn ei air. Mae'r gair yn sôn amdano fe. Mae'r Beibl i gyd wedi ei roi i ni mwyn pwyntio ni at Iesu, mwyn dweud wrthyn ni amdano fe. Yna pam ni'n dod at ein gilydd wythnos i wythnos, ynddo fe? Ni'n dod i glywed am fawrion weithredoedd Duw. Ni'n dod i gael ein atgoffa o beth mae e wedi gwneud, gan wybod bod ni'n gallu ymddiried ynddo fe i'r dyfodol. Gweledigaeth. Dyna mae'n un peth olaf eisiau ni sylwi arno, sef y gorfoleddu. Y gorfoleddu.
Mae llyfr Habacuc yn gorffen mewn ffordd gwych, yn dydy. Mi'n siŵr os ych chi dim ond yn gyfarwydd gyda rhan o lyfr Habacuc cyn y gyfres yma, y rhan ola byddwch chi wedi glywed. Drychwch ar adnod 16 ymlaen. Clywais innau, chynhyrfwyd fy ymysgarwydd, crynaf yng ngwefusau gan y sŵn, daw pydredd i'm hesgyrn a gollwng fy nrhaid danaf. Disgwyliaf am i'r dydd blin wawrio ar y bobl sy'n ymosod arno. Nad yw'r ffigysbren yn blodeo, ac nad yw'r gwynwydd yn dwyn ffrwyth. I'r cynheuaf olew ballu, ac nad yw'r meisydd yn rhoi bwyd. I'r praidd ddarfod o'r gorlan, ac nad oes gwartheg yn y beidau, eto llawen ychaf yn yr arglwydd. A llawen haf yn yw fy iachawdwriaeth. Yr arglwydd dduw yw fy nerth. Gnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio uchelfannau. Lle mae Habacuc yn gadael ni? Wel, mae yna ofn a chryndod, a mae yna lawenydd yn does. Mae Habacuc yn cyrraedd pwynt lle mae e'n dewis addoli yr arglwydd. Mae erbyn hyn wedi cael golwg mwy o dduw. Mae wedi gweld rhywbeth oedd e ddim yn ymwybodol ohono fe o'r blaen. Mae wedi gweld mwy o fawredd Duw, mwy o ysblander Duw. Dyw'r cwestiynau ddim wedi mynd i ffwrdd, ond mae'n dewis addoli. Yn y rai Cristnogion yn y gorffennol, maen nhw wedi defnyddio yr ymadrodd yma. Ffydd yn ceisio dealltwriaeth. Faith-seeking understanding. A be mae'r ymadrodd yn golygu yw weithiau, mae ffydd yn gorfod dod gyntaf cyn bod ni'n gallu deall neu derbyn yr hyn mae'r arglwydd yn ei wneud. A dyna sydd wedi digwydd ym mhrofiad Habacuc yn dyfa. Mae wedi cyrraedd man nawr lle mae yn rhyfeddu ar fawredd Duw, mae'n addoli yr arglwydd, ac bod e ddim yn deall y cwbl, mae'n gosod ei ffydd yn yw ac yn ymddiried ynddo fe. Wrth i golwg Habacuc gael ei lenwi gan Dduw, does dim lle i'r pethau eraill, os e? Chi'n meddwl am geiriau'r Emyn, cod fy meddwl, uwch gofidiau amser at ati dy hun. Dyna sydd wedi digwydd i Habacuc. O'r blaen oedd e'n edrych o gwmpas, edrych ar sefyllfa'r bobl, edrych ar y Caldeiaid, edrych ar hyn, edrych ar y llall. Nawr, mae lygad yn cael ei llenwi gan Dduw. A felly mae'n addoli. Mewn ffordd, mae'n rhoi esiampl i ni o beth yw gwir addoliad. Gwir addoliad yw llawenydd sy'n dod o Dduw ei hun. A llawenydd yn yw yn annibynnol ar unrhyw beth arall. Caru Duw nid achos y pethau mae'n rhoi i ni, ond am fod wedi ei roi ei hun i ni. Na'r pwynt yn dyfa. Mae Habacuc naill ai'n rhagweld neu'n edrych o'i gwmpas ar y pryd ac yn gweld, dyw'r cynheuaf ddim di dod, stym byd di tyfu, mae dyddiau anodd, mae newyn, mae'r gelyn wedi cymryd y gweddill oddi wrtho ni. Ond mae dal reswm i addoli. Llawen ychaf yn yr arglwydd, llawen haf yn yw fy iachawdwriaeth. A mae'r addoli yma, chi'n gweld, mae addoli Duw oherwydd pwy yw
yn galluogi Habacuc i fynd yn ei flaen. Nethach chi sylwi mae Habacuc yn sôn yn adnod 16 am ei draed bod ei draed yn gollwng oddi dan o fe. Hynny yw, mae gweld Duw ar hyn mae wedi wneud a mynd i wneud yn achosi ei bengluniau fe, ei woblan. Mae'n poeni bod e'n mynd i sort of gollwng oddi dan o fe. Ond wrth addoli, adnod 19, Gnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig, a phar i mi rodio uchelfanau. Mae'r Duw sydd wedi datguddio ei hun iddo fe, yr un sydd yn cerdded ar y mynyddoedd, yn cerdded ar y moroedd, yr un sydd yn cerdded trwy'r gelyn, yn fuddugoliaethus, mae yn galw ni i gerdded gyda fe. Yr arglwydd Dduw yw fy nerth, Gnaf yn rhaid yn ysgafn fel ewig. A lle mae hyn yn gadael ni? Os i ni yn ymroi i weddi, os i ni yn ymroi i'r weledigaeth yma, gwybod mwy am Dduw, os i ni'n ymroi i orfoleddu a moli Duw, lle mae hynny'n mynd i adael ni? Wel, fel wedes i ar y dechrau, gorffwys. Gorffwys, yn dyfa. Heddwch. Tangnefedd. Sdim dynnu'r atebion i gyd. Mae llyfr Habacuc yn lyfr o ffydd. Sdim dynnu'r atebion i gyd, a dyn ni ddim angen nhw chwaith. Achos mae'n ffydd ni mewn un sydd yn gwybod y cwbl. Un sydd yn deall y cwbl. Mae'n ffydd ni mewn un ni'n gallu gweddio wrtho fe. Un sydd yn gwrando arno ni ac yn ein hateb ni. Un ni'n gallu ei adnabod a'i addoli a bydd gyda ni ac yn cerdded gyda ni drwy'r cwbl. Diolch iddo. Amen. Amen. Gawn ni a'i ryweddu. O arglwydd, i ni yn diolch i ti am yr hyn ni wedi ei glywed dros yr wythnosau diwetha yn llyfr Habacuc. Ni'n gweddio hyd yn oed nawr y bydde di yn atgoffa ni o rai o'r pethau hynny. Ni'n gweddio wneud i plannu y gwirioneddau yma'n ddwfn yn ein calonau ni. Ni'n gweddio wneud i ddwy'n ffrwyth yn ein bywydau ni. Ni'n gofyn wneud i roi ffydd i ni, ac arglwydd helpa ni yn ein diffyg ffydd. Ni'n gofyn beth bynnag ein amgylchiadau, beth bynnag yw'r sefyllfaoedd ni'n gwynebu ar y foment, byddwn ni'n gweld o fod ti yn fwy na'r pethau hyn i gyd, bod ein bywyd ni yn ddiogel yng Nghrist. O arglwydd, a wneud i, plis, llenwi ein meddyliau, a roi'r heddwch a'r llawenydd yna. Dim ond ti all ei roi. Am bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen. Ganwn ni i orffen. Rhif 2 yng Nghrymawd 2. Popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd i. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Y pethau sy'n gallu neud ni'n hapus ac yn drist, yn dyfa. Ond pethau'n elw fi, nawr yn golled si, gwastraff yw i gyd ers ennill Crist. Dy gael di, Iesu, gyda mi yw'r trysor gorau si. Ti yw nod, ti yw'n rhan. Fy llawenydd i am cam, ac fydd garaf mwy. Nawn ni sefyll i ganu.
nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist. A chymdeithas y chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda phob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.